bai thangya khungmai basana bagai juda juda saung butang hasteo engya tongo abo haino bubak Longtharai Valley Dhalai Tripura ni Hokutwisa town hall nogo tini TRLM Tei PRI-CBO ni Luajimongbai kaisa awareness program khaijakkha o sale panda ni bisingti bai thangya khungmai basana ni abo bai baksano phekjangnai manai jamano kasunani khoboi hodani kauma samung kaham khaijaknai kalaisi tongo hamiawo kologyawi kahamo sekang barani bagai o salni awareness panda khaijakha pandao phai manjak phaika Dr.Trideep Debbarma medical officer tai CLF ni Secretary Kapti Tripura no khoboi SDPO Nema Darlong tei joda joda Adong rok kunoi body department no hoje kamani bagoi chene obai chung ongkha ingko ta hingkamong alpha CLF ni ingko burirok hingke chung alpha CLF ni ingko uddog lamani bai hingke PRI-CBO ingko project no tuyoi chini TRLM ni songsa jakmung bai ting chini kaisai ro ingko tahin sibit ingko khulok jakha chung arbo khana ka desina ni sibura de handicap ay phego de mokol nyaro no bongo treatment khai bongni plus maro go dong nai no obo baktor ko doctor tini chini ro khaijak go mokol ni doctor khaijak ambasani mokol dok nai nani bagoi hingke mokol nai mani pore yo je chosma lana nangnai bongno ingko district hospital ni hoite khai bongni bagoi 50 chosma tai phejak bongno chosma bo bagjak nai hingke jara handicap tong nai rong no hingke bongno hingke certificate provide khai nai to no je certificate provide khai jang tuni no khai nai nono group ni kojon rok khai kono upasthit thana iro to jini elakani ingko je ingko tahin najak nai erpore CLF tongo EC member tongo BO tongo LRP rok tung jotai mele no minimum 200-250 jona rok borok tung tini rok kuthum laikya omahai matong to nije omahai jaga go omahai program khai mani e mohai program khai mani asuk borok rong no nugoi bora bori rok one kosto khai e mohai sujuk rong no lanani bagai khai mani bagai bakabai paiplaya hampai rok bong no chung baskango arobo imtejeti program imuni salaibo aro gam aro kuchu go thangnani bagai chung arobo cheresta khaine ba khaibo tongo chung asha khayo chini ingo next time aro jodi e mohai sibir rok khulok ja sudu swasto sibir chimiya chung oino sibir rok khulok nai ingo nesha rong no tuye ingo rong no tuye chuni obobo wansukmung tongo chung obonobo dakti no khaine hini chini bakago chung wansuk jak tini e asuk jara kai khai manka chung baskango aro kabak khaine ni bagai chaito go tongo program ongkha chini mo dumosara community hall tola bazar emne area uttor dumosara